Bok! Danas ćemo napraviti sok od cikle i mrkve koji ćemo zasloditi sa malo jabuke. Ne morate se plašiti, ovo je vrlo dobar ukusan sok, preporučam ga tokom cijele godine, iznimno u onom periodu kad ima bobičastog voća, dakle perioda ljeta. Super je za detoksifikaciju, nakon treninga, možda u dane kad imate odmor, da možda umjesto nekog solidnog obroka napravite jednu ovakvu zdravu varijantu. Za to će nam trebati mrkva, koju sam nabavio organsku mrkvu. Ako niste sigurni da je organska, onda preporučam da ovako oljuštite mrkvu i izrežete ovako mrkva gdje je stajala iznad zemlje. I onda je nasjeckate i na taj način ćete se zaštititi od eventualnih pesticida i kemije koje se upotrebljavaju prilikom uzgoja mrkve. Drugi sastojak je cikla, isto kako ja sam oljuštio i narezao u manje dijelove. I jednu organsku jabuku koju sam isto tako nasjeckao. Koristit ću sokovnik hladno prešanje koja melje i stvara sok. Zato sam trebao nasjeckati povrće i jabuku, a možete naravno koristiti i centrifugalni sokovnik. Razlika u tome što ovaj manje oksidira sok, pa preporučam varijantu gdje sok dobivate stiskanjem. No i centrifugalni je dobra varijanta. Idemo, prvo ćemo uključiti sokovnik i dodat ćemo prvo mrkvu. Mrkva je prepuna vitamina, ima je tokom cijele godine. Kad smo dodali mrkvu, dodat ćemo ciklu. I sad ću na kraju, evo ovaj sok, zasladiti sa jabukom. Inače se ne preporuča da se miješa voće i povrće, ali jabuka se jako dobro slaže sa ciklom mrkvom. Evo, ja sam napravio ovaj sok koji se dakako zacrvenio od cikle mrkve. Znači, upotrijebio sam otprilike pola kile mrkve, onda sam dodao jednu poveću ciklu i jednu zasladio jednom jabukom. Dakle, otprilike će vam doći 2/3 da je soka od mrkve, a 1/3 od cikla. Sada ono što ću napraviti je, ću samo procijediti kroz sito sok, zato što želim se riješiti ovog balasta. Ja želim da je sok jako pitak. I sad smo dobili naš sok od cikle, koji je otprilike za jednu osobu, još mi je toliko ostalo u posudi. Evo, za jedan savršeno izbalansiran trening je za jedan sok koji će definitivno ići k tome da ostvarite svoje najbolje rezultate.